Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab los ntsib nej txhua leej txhua tus nyob huab sib cua saum peb dab neeg Hmoob ntuj no. Hnub no lossis hmo no kuv mam tuaj pub thov qhia rau peb ib tsoom tsoom txiv phooj ywg sawv daws hais tias kuv muab kuv tshooj YouTube thib ob kuv muab tis npe tias Hmoob Ntuj World no hloov los mus ua lub npe tias dab neeg Hmoob Ntuj lawm. Vim tias tshooj no kuv yuav los mus focus tham dab neeg neej neeg, kev txaus ntshai sab sij huam rau peb sawv daws mloog thiab kawm txuas ntxiv mus lawm xwb. Es kuv yuav tsis tso tej xov xwm, tej lus rov pem tej ub tej no tso rau tshooj YouTube no lawm na. Es thov nej cov ua niam ua txiv ua phooj ywg, nej ho zam txim pub thiab. Es leej twg ho tsis tau subscribe txhawb nqa rau peb tshooj YouTube dab neeg Hmoob Ntuj no los xauj siab deb, ho pab nyem lub pob subscribe, nyem lub tswb thiab, es nej thiaj tau hnov tau pom thiaj tau kawm peb cov dab neeg neej neeg sab sij huam nyob rau hauv peb tshooj YouTube no. Yog no cov niam cov txiv phooj ywg sawv daws, zaj neej neeg hnub no kuv muab tham peb sawv daws mloog thiab kawm ua kev lom zem laug sij hawm no muaj lub npe hais tias dab ntxaug Amelikas. Vim tias nyob rau teb chaws Amelikas no peb kuj muaj dab ntxaug Amelikas thiab, kuv mus ntuj kuj tau pom. Tsis yog kuv ib leeg xwb tab sis kuv tus kwv thiab kuv ob tug dab laug peb kuj tau pom lawm, yog peb thiaj ntseeg tias muaj dab ntxaug Amelikas. Zoo li tej niam tej txiv lawv kuj tau tham ua dab neeg neej neeg ua ntu zus nyob sab ntuj qab, mas lawv kuj tham dab neeg ntau kawg nkaus hais txog dab ntxaug. Dab ntxaug yog ib yam nas xwb, tab sis lawv xav mas ua tau phem rau peb cov tib neeg thiab. Yog no nyob rau xyoo 2004, xyoo ntawd mas kuv mus ntuj nyuam qhuav los nyob rau teb chaws Alaska tau ib ob xyoos xwb. Ces xyoo ntawd peb kuj tsis tau muaj tsheb ATV, yog hais zoo peb kuj tseem tsa tsheb truck xwb. Ces nyob rau lub cuaj hli ntuj, thaum yuav xaus no yuav mus rau lub 10 hli ntuj na kuj yog no no lawm. Ces kuv kuj tau yaum kuv ob tug dab laug thiab kuv kuj tau yaum kuv tus kwv thiab hais tias, Ob, cov dab laug thiab tus kwv, yog nej tsis ua dab tsi no ces peb mus pw ib hmo pem roob mus tua nas tua noog thiab. Kuv kuj pom ib lub roob mas muaj nas coob kawg thiab muaj yij coob kawg. Yog kuv tus kwv thiab cov dab laug lawv tias, Ub, qhov chaw no nyob qhov twg? Peb puas tau mus ne? Ces kuv kuj hais rau lawv tias, Peb twb mus lawm mas, peb twb mus ib zaug lawm, tab sis tej zaum nej tsis nco qab lawm. Qhov chaw ntawd nyob rau ntawm 14A, lub npe hu tias Willow no na. Ces kuv tus kwv thiab kuv cov dab laug lawv kuj tias, Ub, nco qab kawg, peb twb mus ib zaug mas yom. Qhov chaw no muaj yij kawg os thiab muaj nas coob kawg. Tab sis peb tsis paub tias muaj txoj kev txaus ntshai, muaj dab ntxaug muaj dab yuav hem peb, yuav ua phem rau peb no na. Yog li no peb thiaj tau sib yaum thiaj tau npaj, ces peb npaj hais tias, ok, peb mus rau hnub Friday na, ces kom peb tau yos hav zoov rau hnub Saturday, Sunday, ces pw ib hmo no mam los tsev no na. Ces peb kuj tau sib npaj sib npaj sib yaum ces peb kuj sawv kev hnub Friday sawv ntxov na. Ces mus ntawm Anchorage no mus txog pem qhov chaw uas peb mus yos hav zoov no mas 2 xuab moos na. Ces peb kuj mus txog pem qhov chaw yos hav zoov ntawd yog thaj tsam yuav luag 12 moos tav su. Ces thaum ntawd ces peb kuj muaj cov niag koob thaij video loj tsawv luaj li ib xib taws na, cov camcorder ntawd. Ces peb pheej nyiam nyiam thaij movie lub sij hawm ntawd thiab. Ces cov koob thaij movie ntawd mas yog cov niag kab xev xwb, cov kab xev uas luaj li peb nti no na. Ces kuv ua ntej, ces kuv tus kwv lawv qab, ces kuv tus dab laug lawv kuj tsav nkawd lub tsheb lawv qab thiab. Ces kuv tseem muab kuv niag koob thaij coj los mus tsom thaij kuv thiab. Kuv tseem thaij tig rov qab thaum peb tsav lus sib caum ntawd, peb tab tom mus yuav txog ntawm qhov chaw uas nres tsheb, peb mam li tsav ib lub tsheb mus puag tom qhov chaw peb mus pw tod no na. Ces kuv tseem muab kuv niag camcorder ntawd coj los mus thaij tig rov qab tsom kom pom kuv thiab pom kuv tus kwv thiab dab laug lawv tsav lawv yuav tsheb tom qab. Ces ua cas tseem muaj ib sab nyuag tes me me, yus me nyuam yaus yog yoj nyob rau hauv lub koob thaij. Ces peb tsis paub tsis pom li, tab sis thaum peb los txog tsev ces peb mam li muab coj los saib, peb pom ib sab tes me me yoj yoj nram qab tuaj ntawm lub koob peb thaij ntawd. Ces peb kuj xav tias ua cas txawv li peb tsis coj me nyuam yaus mus ua cas ho muaj sab tes me nyuam yaus ces tes yoj yoj co co nyob lub koob thaij, pom thaum ua hmo ntuj thaij thaij. Peb tab tom sib caum lawv qab sib mus kom txog nram qhov chaw uas parking lot. Ces peb kuj muab xav txawv kawg nkaus li. Ces thaum lub sij hawm ntawd peb mus txog nram qhov chaw nres peb cov tsheb loj ntawd, peb kuj tsav peb lub tsheb mus txog ntawd nres no ces kuv tus kwv lub thiab kuv ob tug dab laug lub ces peb kuj muab nres rau nram qhov chaw uas parking lot. Ces peb sawv daws kuj sau khoom tib si, ces lawv kuj sau cov khoom cov nra los pov rau kuv lub. Ces kuv kuj tsav lub xyoo 1997 Toyota T100. Ces peb sawv daws kuj tsav kuv lub mus puag tom qhov chaw yos hav zoov, ces mus nram qhov parking lot mus tod ces yuav los 2 xuab moos thiab. Txoj kev kuj yog kev av kev pob zeb, muaj tsis ti muaj tsis me thiab. Ces lub tsheb kuv tsav ntawd kuj yog ib lub khiav ob lub log xwb, tsis khiav plaub lub log. Ces thaum peb ntim tau nra tag kuv lub log ces peb tseem pais, ces yog 2 moos tav su. Ces peb pais peb maj mam mus ces peb kuj laug sij hawm mus thiab vim tias qhov zoo los peb kuj yuav xam seb puas muaj yij, qhov phem ces peb yuav tau maj mam tsav kev ua rau tsheb puas thiab. Ces peb mus txog puag tom qhov chaw, peb mus pw tod peb kuj tua tau li ob peb tug yij thiab, rau qhov thaum peb tuaj mus peb kuj pom yij poj qaib kuj tsaws nram kev lauj, thiab peb kuj pom ob peb tug nas hla kev peb kuj tua tau ob peb tug yij poj qaib thiab. Ces hais txog nas peb tua tsis tau rau qhov cov niag nas nyob rau ntawm txoj kev no mas fab fab heev. Ces koj pom nws nyob saum ntoo koj thiaj tua tau, yog koj pom nws khiav hla kev koj caum mus ces pawv ces tsis tau li no na. Ces thaum peb mus txog tom qhov chaw peb pw tod ces nws ua ib lub valley uas muaj ntsis tiaj. Ces ntawm lub valley ntawd ces koj ntsia kiag mus ces muaj ib txoj kev koj tsav ATV no mus txog kiag ntej zog ces ua lub roob. Ces lub roob no mas lub roob loj loj siab siab heev ces yeej muaj txoj kev ATV nce mus saud. Ces lub roob no mas ntoo thuv mas ntau li ntau xwb, cov ntoo dawb tsawg. Ces kuv thiaj hais rau cov kwv thiab kuv tus kwv thiab kuv dab laug, peb mus txog ntawd yog tias yuav luag txog 5 moos 6 moos tsaus ntuj ntawd. Ces kuv thiaj hais rau lawv tias lub roob no muaj nas muaj noog coob tshaj plaws na. Tau li ob peb vij tas no kuv kuj tau nrog ib tug phooj ywg wb tuaj no mas, wb tua tau nas mas 10 tus, ho yij mas ze 20 tus. Ces peb pw ntawm no, tag kis peb yos lub roob no na. Ces kuv tus kwv thiab uas kuv tus dab laug kuj tias, peb mam pw ntawm no los tau, tag kis ces peb mam li yos lub roob no xwb. Ces hmo ntawd peb kuj mus txiav taws mus lob ub lob no los rauv taws, peb kuj rub ob lub tent. Ces peb kuj rauv taws loj thiab peb kuj nyob tham pem ib hmos, yuav luag txog uas kaj ntug plaws yuav txog 3 moos kaj ntug lawm. Ces peb kuj haus dej haus cawv me nyuj me ntsis ces peb kuj sab sab thiab. Ces thaum txog 3 moos no ces peb kuj mus pw. Peb mus pw ces tag kis ces ua cas 9 moos 10 moos ces lub hnub twb pib tawm puag tim npoo lauj, ces peb mam li hnov. Ces kuv yog tus xub xub hnov, rau qhov kuv caw moo, tab sis lub moo no nrov puag thaum 7 moos tsis hnov li ces 9 moos tawm kuv mam hnov lub moo nrov ces kuv mam li sawv kuv mam tsa tus kwv thiab cov dab laug lawm. Ces peb sawv ces peb tseem sib faib hais tias ok, peb plaub leeg ces ob tug mus sab roob no, ob tug mus sab roob no, ces peb puav tua nas tua noog no mus saud, ces ib chim peb nce txog saud ces peb nqes rov qab los xwb, peb thiaj tsis poob phem. Ces ob tug dab laug thiab tus kwv tias ua li. Ces kuv nrog ib tug dab laug wb ua ke, ho kuv tus kwv nrog ib tug dab laug ces nkawd ua ke. Ces nkawd tseem mus tua lub roob peb hais ntawd sab xis, ces kuv thiab kuv tus dab laug, ib tug dab laug wb kuj mus sab laug. Ces hnub ntawd yog Saturday sawv ntxov lawm na, ces peb kuj mus yos ib hnub, ces ua cas twb yog 5 moos yuav txog 6 moos lawm, kuv thiab kuv tus dab laug wb kuj los txog ntawm chaw, yog hav zoov chaw so ntawd, ces wb kuj los muab cov yij thiab cov nas coj los mus dob dob plaub thiab tseev tseev, wb kuj tua tau li 10 tus nas, wb kuj tua tau li xya yim tus yij. Yog no cas tsis pom ob niag los li lauj, tsis pom tus kwv thiab tus dab laug los li. Ces wb thiaj li tau nyuaj siab, thiaj tau xav tias ua cas ob tug ntawd mus ntev ua li ne, twb yuav tsaus ntuj tsis txawj los txog li. Ces ua cas wb tseem hnov ob niag tua ob peb phom puag saum roob tuaj. Ces wb thiaj paub tias, o, tau ob no poob phem los yog ua cas ne, ob niag ntsib teeb meem ua cas ob niag tua phom. Ces thaum ntawd mas peb nqa ib rab phom AK-47, ces peb nqa ib rab SKS, ces peb ho nqa ob rab npawm, ob rab 22 no na. Ces ob niag xuas ob niag rab SKS tua saum roob ob peb teg ces wb nyob nram kwj ha wb hnov, ces wb thiaj li rho wb rab AK-47 tua plaub tsib teg nram kwj ha no, ces nkawd thiaj hnov thiab. Ces nyob nyob ib pliag ces nkawd rov qab tua ib phom dua, ces wb rov qab tua ib phom dua, ces qhov no qhia rau nkawd tias wb nyob nram roob no, nram kwj ha no. Ces ib pliag ces 7 moos tawm ces nkawd thiaj los txog, ces twb pib tsaus ntuj ntawd lawm, tsaus ntuj zuag ces nkawd thiaj los txog ntawm chaw uas pw ntawd. Ces wb thiaj nug nkawd tias ua cas neb mus ntev luaj li, tsis txawj los li, neb tua phom dab tsi? Ces nkawd thiaj tias, ua, wb poob phem, wb mus yos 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 na cas 4 moos no wb yuav los na, wb nrhiav kev los na, wb mus qhov twg los zoo li qhov qub, mus qhov twg los qhov qub ua, wb xiam hlwb tas, wb thiaj li nyuaj siab tas, wb thiaj tau rho wb rab SKS tua peb phom li puas tab neb hnov ntawd, ces wb tseem hnov neb tua neb rab AK ob peb teg ntawm kwj ha no. Ces wb thiaj paub tias, o, nkawd nyob nrad lawm, ces wb thiaj li nqes los mus sab uas phom no nrov, ces wb thiaj los, thiaj los txog no. Mas ub, txaus ntshai tiag tiag, poob phem no mas tsis yooj yim os. Nkawd kuj tham tham no rau kuv hmoov ntuj thiab kuv tus dab laug, ces wb kuj hais rau nkawd tias, o, neb mus mas yuav tsum zoo saib ho, mus mas ib tug tsum saib kev, ib tug tsum saib tias qhov wb tuaj li no, wb nce li no, mus li no, thaum wb rov qab mas wb tsum los li no thiaj tsis poob phem ho. Neb mus neb cia li mus ub mus no, neb tsis poob phem xwb, neb thawj zaug tuaj xwb ne. Ces nkawd tias, u, nas los coob ua luaj li, yij los coob ua luaj li, ces wb thiaj tua tau kaum tawm tus nas no, xya yim tus yij no ne, ces muaj siab rau ces wb tsis qab saib wb cov kev mus li cas los li cas li lauj, ces thiaj poob phem. Yog no hmo ntawd ces peb muab peb cov yij thiab cov nas tseev tag, zoo zoo muab dob tag ces peb tseem muab ob tug yij coj los hau noj, ces peb muab plaub tug coj los ua laj, muab plaub lub hauv siab coj ua laj. Rau peb mus peb yeej npaj txuj lom, npaj ub npaj no, npaj qhov txob, npaj cuag li peb lub neej mus tag nrho no, npaj ib puas tsav yam mus. Ces kuv los mus ua cov laj peb noj ho, kuv tus dab laug los mus hau ob tug yij peb noj. Ces ua cas peb nyob nyob peb haus npias txog kiag li 11 moos yuav txog 12 moos ntawd na, ces peb rauv tau ib lub cub tawg loj tsawv, ces peb sawv daws zaum zaum ntawm lub cub tawg ces tsuas tham pem. Ces kuv tus kwv tuav nws rab phom SKS, ho kuv tus dab laug tuav nws rab phom AK. Ces peb tseem nyob nyob qhov cub ces ua cas kuv tus kwv hais rau kuv tias, nej ntsia tim roob tim seb, zoo li muaj neeg nyob tid, ua cas pom lawv taw cig cig tid. Ces peb sawv daws tseem ntsia kiag lub roob peb mus yos ntawd na, ub, ua cas pom kiag ib lub cub tawg loj loj nyob kiag saum npov roob, saum ib nta roob. Ua cas lub cub tawg no cia li teb, nws cia li txav kiag, nws cia li ua kiag ntau lub cub tawg me me. ua kiag li 10 tawm lub cub tawg, ces ua ib kab sab nyias mus nyias lawm. Ib pliag rov qab khiav ceev los nyob ua ke. Nyob ua ke ib pliag ua lub cub tawg loj ib pliag teb sawv cia li spread out, cov cub tawg nyias cia li mus nyias tag lawm ces ua cov cub tawg no ntau me me, ces ua ib kab sab rau ib kab sab khiav rau ub rau no. Ces hmo ntawd mas qais hli thiab no no heev na, ces peb tseem ntsia peb ub yam txaus ntshai ua li os. Tau hnub no neb mus neb poob zoo los ub, txaus ntshai kawg lawm, lub roob no muaj dab tsi lawm, tsis yooj yim lawm. Ces ob tug kwv, tus kwv ntawm kuv tus kwv thiab tus dab laug, kuv thiaj tias, yog lauj, tau hnub no wb mus yos, wb thiaj poob phem thiaj li txaus ntshai mus nrhiav qhov twg los zoo qhov qub, nrhiav qhov twg zoo qhov qub, nrhiav mus los los ua qhov taw kub hnyiab tag, qhov taw muaj nplawv txawm sawv hlwb tas, nrhiav tsis tau kev los li. Wb twb nrhiav kev puag tom 4 moos los txog kiag uas 5 6 moos na neb hnov wb tua phom ntawd na, twb tau ob peb xuab moos na, wb nrhiav tsis tau kev los mus na. Ces lub roob no txaus ntshai na, muaj dab tsi na. Ces thaum peb saib lub roob ntawd ces cov hlawv taws dab ntxaug nws pheej ua li ntawd na, nws pheej khiav kiag ua ib pawg cub tawg loj loj, ib pliag teg ua kiag ntau ntau lub cub tawg nyias mus nyias ua ib kab sab nyias mus nyias lawm. Ib pliag teg sawv daws sib caum ua ib kab sab hlawv taws, yog li ib co neeg mus nqa hlawv taws ua ib kab sab mus ua ke. Ces peb pom khiav li no tau li 10 tawm nas this na, ces ib pliag ces kuv tus kwv npau taws na, ces nws thiaj rho nws rab uas SKS tua pab teg saum ntuj ces ua rau uas lub cub tawg nyob saum roob no ces teg pawv kiag, tsis pom li na. Ces peb nyob twj ywm saib pliag seb puas pom lub cub tawg rov qab ua dua ces tsis pom li lawm, tsis muaj lub cub tawg ntawd li lawm. Ces peb nyob nyob txog 1 moos tawm txog 2 moos ces peb thiaj mus pw na. Peb thiaj mus pw ces tag kis sawv ntxov ces peb thiaj li rov qab mus yos tua yij thiab tua nas dua. Tab sis peb mus hnub thib ob ntawd no ces hnub Sunday ntawd ces peb tsis nyias mus nyias, ob leeg mus ib qho ob leeg mus ib qho, peb sawv daws mus ua ke, peb plaub leeg mus ua ke. Ces peb tseem nce ntawm txoj kev uas mus saum roob saum, ces peb taug txoj tshav ntawd mus ces peb kuj pom muaj li 10 tus yij, peb kuj tua tau li mus xya yim tus. Ces peb yos tag hnub ntawd txog li 3 moos tav su ces peb thiaj li nqes saum roob saud los mus ntawm peb qhov chaw peb pw ntawd. Ces peb kuj tsis poob phem thiab rau qhov peb mus ces peb kuj taug txoj kev ntawd mus thiab, peb tsis mus puag tom hav zoov plas li hnub thib ib lawm. Ces peb rov qab txog no peb qhov chaw pw no peb thiaj los mus tu peb cov nra. Peb tu peb cov nra, peb muab peb cov yij npaj li ub no ces tag kis Monday peb los tsev no na. Ces hmo ntawd ces tsis paub hais li, los nag loj tsis loj li hmo ntawd. Los nag mas loj tsis loj mas los ib hmos nkaus, los thaum uas 9 moos tsaus ntuj ntawd peb noj mov tag nrho na. Los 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 nag peb mus pw. Tag kis sawv ntxov peb sawv 8 9 moos los mus tseem los nag qees li. Ces peb tu nra ces peb tias peb los tsev ces peb muab peb cov nra pov tag nrho rau kuv tsheb 300 khiav ua los xwb. Ces peb tseem npaj los mus tsev na, peb tsav los mus txoj kev av no los mus mas nplua tsis nplua li, kuv lub tsheb los tsis taus li. Ces kuj muaj txoj hmoo lav kis thiab kuj muaj ib khub niam txiv Amelikas, nkawd kuj tsav ib lub tsheb ATV, yog cov side by side, cov Rhino, Yamaha Rhino. Ces nkawd kuj tuaj txog no ces nkawd pom peb daig lauj, peb mus tsis tau, txoj kev mas nws tsis tas peb daig qab plab khuam peb mus tsis tau. Kev nplua rau los nag ces av nkos rau peb mus tsis tau xwb. Ces tus phooj ywg Amelikas no thiaj li noog peb tias, You guys need help? Ces peb tias, Yeah, we need help. Can you help us? No ces tus kwv tij, tus phooj ywg Amelikas tias, Yeah, I can help you guys. I can tow you guys. No ces ib phooj ywg Amelikas thiaj li muab ib txoj hlua los khi peb lub taub hau tsheb. Ces nws muab khi nws pob tw tsheb, nws lub side by side. Ces nws lub xa mas xas ntawd lub me me xwb, nws Yamaha Rhino xwb, 700 cc xwb. Ces nws xa maj siv nws lub ntawd cab peb lub truck T100, cab muaj li yug li ib mais tawm dhau kiag qhov nkos nkos ntawd, dhau kiag qhov phem phem uas ua roob ua hav ntawd. Ces peb los mus dhau plaws qhov ntawd, ces peb thiaj li ces 100 las nyiaj nws hais tias ua tsaug na koj pab peb, peb tsis muaj dab tsi koj, peb muab 100 las nyiaj ua dej siab rau koj, rau koj yuav roj xwb. Ces nws tias o, nws tsis yuav, nws pab peb xwb no na. Ces peb kuj ua nws tsaug, peb kuj tias o, thov Vajtswv foom hmoov rau koj na, koj yog ib tug neeg zoo thiab siab loj thiab, yog tsis muaj koj ntshe peb kuj los tsis txog puag pem no thiab, ntshe peb twb los tsis txog tsev thiab, peb mus tsis txog tsev thiab, ntshe peb yuav ua cas rau qhov nyob puag tod los tsis muaj xam nyas hu tsis tau foom los tsev thiab. Yog nws kuj hais tias tsis ua cas, peb tuaj hav zoov ces tuaj sib pab, koj pom kuv muaj teeb meem kuv pab koj. Ces peb sib pab li no. Yog no peb thiaj li tsav kuv tsheb no maj mam maj mam tsav ces nag los tsis tau tu cov los qees. Ces peb thiaj tsav tsav los txog pem qhov parking lot, ces peb thiaj li muab kuv tus kwv thiab cov dab laug cov nra pov rau lawv cov lub, ces peb thiaj tsav peb lub tsheb no los mus tsev na. Ces thaum peb los txog tsev ces ib ob hnub tom qab no kuv thiaj li muab daim video lub koob thaij, kuv thaij peb mus yos hav zoov tua nas tua noog thiab qhov uas thaum pib peb tuaj mus ntawd es kuv thaij ntawd coj los saib. Ces kuv thiaj pom saib me tes me me yoj yoj ua haij nyob rau lub daim video uas thaum pib peb tuaj mus peb thaij ntawd. Kuv thiaj tias ub, yam txaus ntshai li. Peb twb tsis coj me nyuam cov muaj ib sab tes yoj, yus me nyuam yaus sab tes. Ces kuv tus kwv los pom li ntawd, ces kuv muab nws saib nws pom ntawd thiab. Ces peb thiaj ntshai lub roob ntawd kiag lawm. Ces tus twg peb mus yos thaj tsam qhov chaw ntawd los peb mus plaub tsib leeg thiab, peb tsis kam nyias mus nyias lawm, peb mus ua ke xwb. Ces tau li ib xyoos tom qab no peb kuj rov qab mus thiab, tab sis peb yuav tau ATV lawm ces peb mus peb leeb ATV mus puag pem lawm xwb. Ib chim peb yuav pw peb rov qab los pw puag nram qhov chaw uas peb uas de tsheb no xwb ces peb tsis mus pw puag pem roob pem lawm. Ces peb kuj tsis pom tej kev txaus ntshai li dab ntxaug hem peb ua peb pom li kuv tab kaum ntuj tham ntawd lawm, vim tias peb tsis mus pw puag tom hav zoov tod lawm. Yog no cov niam cov txiv cov phooj sawv daws, zaj neej neeg dab neeg hais txog dab ntxaug Amelikas ces kuv muab coj tham tso tseg no xwb. Es tsuas kuv tham tau cas nej sawv daws zam txim pub thiab. Mas hais txog kev txaus ntshai dab ntxaug ces teb chaws Amelikas no yeej muaj thiab, tsis yog teb chaws Nplog xwb na. Es kuv muab tham coj los ua kev kawm kev ras, kev ceev faj rau peb sawv daws mloog no xwb. Es nco ntsoov hais tias peb tuaj mloog dab neeg neej neeg sab sij huam nyob rau hauv dab neeg hmoov ntuj no yog ua kev kawm kev paub rau peb sawv daws xwb. Es tseem peb tham tau cas kuv tham tau cas nej sawv daws zam txim pub thiab. Es thaum xaus no thov kom Vajtswv saub foom koob hmoov rau peb ib tsoom niam tsoom txiv phooj sawv daws. Es peb mam sib ntsib dua zog, ua tsaug ntau.